Thu kasei in, tunia hi committee langa kon hilou dingin na, keiho family insung langa kona thilpeh neocha kanei nom jeh uva chu phat kan thum ahin, kanaote Mangneo le Nenei hung ta ding hon o. Chule nu, founder nu, Nu Teresa langa hung o, Mother Teresa. Tunia pat a hi Mother Teresa title ipeh diu ahitai. Keiho ucha, keiho thusim neo khat hin sei katin, ana tao. Tonghatpao kiti kanu, kapa, ka u, chule kanao ana um talou, amaho mina hi kum seh le Christmas gift project khat hi kanei uvin, keiho Giljom, Molnom a Giljom te ti ding ahi. Chuchu tu chunga hi, hiche project chu hilai muna hi man ding kati uvin, chujeh a chu kanaote ni, Upa Mangneo le aloinu Nenei jong ahung hon jeh a chu kan mat chop jeng ahin na. Sunday school exam ahi jeh in kakim jou pouvin na, ka ucha uvin. Hijongle chuchu tuni lha a camper ho thil tamtah kape nom uvin. Ahivangin akijou pon, tuni lha le sa me beh neh sah ute kati uva na, tuni lha a naneh diu sa hi keiho uchan kahin todoh u ahi ti chu kaseidoh nom in. Tun Mother Teresa chu hung tale phante. Tuni lha a naneh kha mo na, kahin pe u ahin. Ajat kisei len jo le, langa to khun ana hijack kha, ana kidnap kha uvin atin na. Uvin la vo, limoi te. Chuchu kabol nom u hi bouvin. Ana lunghang hih uvin lang artist a na phat u kahin ladoh jin. Chuchu Pathen phatthei channa neocha khat na. Ka ucha uva kan bol u hitante, kakipah e. Kipa um behseh jing e, salam bol u te, bongsa chu ho, Pathen phatthei naboh uvin tin. Abanin, phat kino lheh jongle, phat hi kino ahipon, lasa ding ho jong.